Azul. Azul. السلام عليكم. السلام عليكم. مرحبا بكم ɣ Tmaziɣt Talk, Tmaziɣt Podcast, aked Muḥemmed Ben Ɛisa Lamrubal. Nhar-a ɣaneɣ ijj n tmiwjiwt, tamiwjiwt ɣaneɣ nfaḥ aṭṭas rami d ɣaneɣ tusa, akidneɣ Amal. Amal zi Frankfurt i d-tusa nhar-a. Amal, mamec teddid? شكرا، الحمد لله. Qa-yi mliḥ, i kenniw matta kenniw? Qa-neɣ mliḥ. الحمد لله، nebda mliḥ. شكرا s waṭṭas x lɛerḍ, faḥeɣ. Neccin nfaḥ s waṭṭas, ɛawed rami d-tusid, qa tusid ijj n ubrid d azirar. Cwayt waha. Wa, cwayt. Mira ɣa tẓar ɛad nec giɣ tanwact usiɣ-d. Mliḥ, nfaḥ aṭṭas rami d ɣaneɣ tusid, Amal qa tuɣa nfekkar days aṭṭas, ac nɛa tuɣa texs aṭṭas deg ijj n lweqt nniḍni, maca wa yectab, maca nhar-a tusid, wa mliḥ. الحمد لله، qa turid lfayaḍan, mira tɛummiɣ mliḥ, ira qa yiwḍeɣ. Mamec? Ɣac qa tuɣa lfayaḍan, mira tɛummiɣ mliḥ, ira qa yiwḍeɣ. Nican, nican. Umi qqaren lfayaḍan? Lfayaḍan, zeɛma aman qaɛden, qa tuɣa yanẓa. Ah, wa, la, wa, nican, wa. Tuɣa texs cmi ijj n tɣerrabut. ضروري, maca. Tusid s tɣerrabut niɣ mi d-tusid? Kulaɣ di tran. Di tran. Kulaɣ, kulaɣ. Iwa, mliḥ. Iwa, neccin lebda xmi d-nbettas apodcast, ɣaneɣ ijj useqsi, nseqsi-t marra iwdan, marra inewjiwen i d ɣaneɣ itasen. Muḥemmed, ac m-yesseqsay rxu? Wa ɛad ac m-seqsaɣ, spécial mi ruḥ twara x lebda stories-nnem, kur ṣṣbeḥ ɣa lqahwa, mara teggad, ɛad i zi tfaḥeḍ. I min zi tefḍaḍ, nhar-a, min zi tɛiqeḍ, min zi tefḍaḍ? Nhar-a? Wa. Fḍaɣ s ict tmeǧǧaǧt. Tenwa deg waman. Tenwa mseqqem s kulci niɣ teɛjib-am taḍbeɛ cwayt? صراحة، tetteɣ-tt s ṭṭariqa talimant, tiri wa tenwi. Tiri wa tenwi nican. Rmeḥ-nnes tiri ɛad d aziza. Amu d ay-teɛjib. Amni tfeṭṭaḍ lebda niɣ nhar-a wa? La, amu i feṭṭaɣ lebda. Kur ṣṣbeḥ, ict tmeǧǧaǧt tenwa deg waman, maca wa tenwi bu mliḥ, 5 minutes waha. Bac ad yeqqim rmeḥ-nni yedduqqez. Nec wa d ay-teɛjib qaɛ amni. Ixeṣṣa tiri tenwa s kulci. Maca tessneḍ belli tenni ǧan ṭṭariqa taṣebḥant? Tenni amni tent-ntett. La, xmi tent-ntegg akked wisum, niɣ akked winat, iyaziḍen. Wa. Qa tiri tenwa s kulci. Wa tiri, tenni amu d ay-teɛjib. Wa, ac mu d am-teɛjib? Maca ac m-seqsaɣ ci ḥaja, nec lebda twaraɣ di story-nnem ssed lqahwa taṣemmaḍt. Taṣemmaḍt. Ya. S udfel. Ya. Amni lebda niɣ di rexrif waha. Xmi tiri rexrif, lqahwa tabarcant x udfel. X udfel. Ya. Frappé. Nein, frappé taḥ s waman. Ah. Ya. Wa tiri d lqahwa ɛadi wa, wac qqan-as coffee on ice. Kafi s udfel. Ya. Kafi s udfel. Adfel s nnj-nnes. Di Lmeɣrib, iwdan fahmen mara nniɣ-asen frappé? Di Lmeɣrib? Wa, mara ddumandit di lqahwa niɣ ca. Muḥal, frappé laṣel-nnes d agrici. D agrici. D agrici. Ya. Di Lmeɣrib aqq-dinni niɣ wa yeǧǧi? Aqq-dinni, rebɛaḍ n iwdan ad ac-fehmen. Nnaḍu ɛcan lqahwa tameqqrant. Ggiɣ-d ijj tnayen frappé. Ani kis ijj n l'avocat, ijj n l'avocat kis. Tessneḍ mliḥ, l'avocat, tnayen frappé. Amni. Acini frappé, ma tbuhru yedda xafi. Ma d am-teɛjib di tessit, mara ɣam rextu ijj n tessit waha ad tisid di Lmeɣrib. Qa cem di Lmeɣrib di ca n lqahwa. Wa. Ɣam ict n waha. Café con leche. Ah. Café con leche. Maca ma nuṣ nuṣ tenni. Nuṣ nuṣ. Nuṣ nuṣ, wa, nec teɛjib. Qa twari nec nṣḥab nnaḍun u d semrič nuṣ nuṣ aqtidin tceḥḥa mliḥ. Wa, teɛjib, iradj. I tissit taṣemmaḍt? Aman. Aman wa? Ya. Aman. Inna teɛjib-am pommes-nni Hawaï, nni iṣemmaḍen-nni, wala? Wa, sskeṛ-nni yetɣellab xafi. Ya. Wa t-nḥemmreɣ, ṣṣaraḥa. Ya, atay nni gda ca n sskeṛ? Nhar aqad ama ligi nhar atay. Atay xemsi taḥkit. Atay abeldi, d aḥurri, nican ixeṣṣ ad iraḥ s sskeṛ aṭṭas. Ya. Zid ad nessiw cway xamx lḥayat-nnem, cem txelqed deg Uliman. Laṣel-nnem amaziɣ, mani d-yusa? Also, xelqeɣ da, yemmiɣ da, di Frankfurt, walakin laṣel-inu nec d taqerɛect zi Bni Sidal. Ɣa Iɣzar Umasyan. Ṣḥab tmurt-nni yessnen. Wa. Iwa cem teqqared tamejjaḥt, wa teqqared bu tamellaḥt? Tamejjaḥt. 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 Tim tamejjaḥt. Tim azeǧǧif. Ina tura maca rux, uha xerqeɣ da netta tmaziɣt-nnem tsemma teṣfa. Teṣfa. شكرا. Maca min zi d-tas manani, amek i tessawred tmaziɣt? صراحة nec mamec ttwaliɣ tmaziɣt. Teǧǧid rebda niɣ rux di lweqt-a tessawred ktar niɣ? Nɛam, rebda ssawreɣ tmaziɣt ammu, walakin صراحة nec mamec ttwaliɣ tmaziɣt-inu ixeṣṣ aseɛɛeb. Manzi ṣṣbeḥ, mani cem txeddmed dayes, qaɛad wa d as-teqqared bu ccfa. Ya. Qaɛad, ixeṣṣ ad is-aniɣ. Ya. Nec mamec ttwaliɣ ɣam aṭas n wawaren. Awaren qa ɣam aṭas. Ɣam ca n wawaren, ca n marra wa d asen-fehmeɣ qaɛ. Iwa bnadem qa yessawar ak ɛmunti-s, ak xwatci-s, ak familya, u ca ireqqed cwit ssa, cwit ssya. Wah, wah. Iwa qa tenni tuɣa, cem nesteqsa, wi k tessawar tmaziɣt di nnhar-nnem, mara sɛeddu nnhar, niɣ sɛeddu ssimana-nnem, mani iwdan i d-nni k tessawar tmaziɣt? Azul, ssawreɣ tmaziɣt ak baba. Baba? Baba d aqerɛi. Ssawreɣ tmaziɣt ak tajart-inu, xači Lwiza. Ra cem ɣam ij xači Lwiza, ra nec ɣar-i. Ra nec ɣar-i. Iwa, xači Lwiza d marra i d-nnin, qa d ak-nnin. Xači Lwiza. Nec tuɣa tɣiri ɣir nec i ɣa yedda. La, la, Lwiza, Lwiza wa yewseɛ ca, wa yewseɛ bu yisem Lwiza. Illa mani n wass, mani aṭas. Mayen, Lwiza isem d amaziɣ d aḥurri, laṣel-nnes wa ǧi bu d amesrem. Wa d-yusi bu zi Louise. Ma zi d-yusa? D amaziɣ, isem d amaziɣ, cnu traytmas, Tamimunt. Traytmas, wah, Tamimunt, yemma tuɣa qqaren-as Tamimunt, ad tt-yerḥem Ṛebbi. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Ad tt-yerḥem Ṛebbi. Traytmas, ssneɣ ij n traytmas Lwiza, maca ɛemmas ma tuɣa giɣ-as bu rḥseb, mec tɣayra tas-d zi Spanya yisem-nni. Am Sabrina, Sonia, qa yina d ismawen wesɛen di Lmeɣrib ɛawed. Wah, wah, nican. Ina truɣ, nnid xačem Lwiza, d baba, wi din ɛad? Timeddukal-inu timaziɣin, xmi kisent ssawareɣ, marra marra i thadef cwit n wawar d amaziɣ, ḍaruri, minzi neccin d timaziɣin. U tfasma di taddart tessawaleḍ ɣir akked baba-m, baba-m d yemma-m deg wayen jar-asen ma nessawalen? Yemma d baba deg wayen jar-asen ssawren tmaziɣt. Ak baba ssawreɣ tmaziɣt, walakin ak yemma ssawreɣ taɛrabt. D mara neqqim x ṭṭabra yicten. Cnu, cek d baba, cek d yemma. Wah. Baba, ad ssaɛduɣ cwit deg uɣrum-a? ماما، مالك مخبعة فمك داك الخبز؟ دوز لبابا. Amni, wah. Ya. Iqseḥ mani niɣ yeɛjeb? Nɛam. Iqseḥ amu i nnumeɣ, amu i miɣ, u ca s-inni wa zzay-s ticiɣ mi ssawareɣ. I yetma-m, min tessawalem jar-am? Ṣaraḥa, nessawar jar-aneɣ talimant. Talimant marra? Ya. Ni marra qeṭɣaneɣ. Wah, c'est moi, je me sens. Maca aytma ssawaren tmaziɣt, tmaziɣt-nsen teṣfa, la, jar-asen la. Tmaziɣt-nsen teṣfa, ssnen awaren ktar zi min ssneɣ, walakin jar-aneɣ nessawar s tlimant. Maca baba-m yessawar, ig marra yetma-m yessawar kisen tmaziɣt? Ya, nessawar akked yemma d baba, wa kisen nessiwel ca talimant. Talimant n tejjad ɣer tewwar. Belaxes. ممنوع الدخول. Neksit akked tsira. Ya. Tsira, sa tlimant, ca ad ffɣen wid. Nican. Ina truɣ, tɛawed day daǧina timdukal-inem tessawar kisen, cem tqeǧǧa, tessawar kisen tmaziɣt, ini-tni tarem tmaziɣt niɣ tlimant. Teɛjib-asen rḥal mara tessawar kisen tmaziɣt? Kur ijjen mamec, maca teggeɣ-sen bessif, suɣir xasent. Ya. Iwa mliḥ, qa amni texsed ntekk. Ya. Wah. Bnadem ad yaḥr, ad yawr, ad yawr, ad yawr, ɣa uneggar d acini. Iwa sqaqfi. Min da iruḥ. Inat, rux, cem ɣam di manani tsemma rux, twariɣ di Instagram, di tebɛed aṭas x lluɣa, umi qqaren tmaziɣt, inat-nnes history gicict, Tarix. Tarix n tmaziɣt. Mamec msa manin? Minzi aṣlan, di la fac, di ljamiɛa, qqareɣ lluɣa. Sliman qqareɣ Sprachwissenschaften, qqareɣ tafransist. U ca bnadem xmi yeqqar lluɣa, yettadaf deg wawar, wawar mamec yexreq, mani s d-yusa, min yeɛna. Bnadem yetseqsay ixef-nnes. Mani s d-yusa wawar-inu nec? U ca bnadem ammu ibeḥḥet itegg bac ad yeffeɣ cwiṭ x uṣul-nnes, x rejdud-nnes, min tuɣa yeǧǧan, min ɣa yirin. Bac ad nefhem abeɛda ixef-nneɣ. Yewɛar s tmaziɣt. Maca xas teffɣed. Mani qa wa di bu ca n Wissenschaft, tussna tewseɛ. Ixeṣṣa xas turzed aṭṭas ar tɣa tafed. Wa di bu am taspanyult, niɣ am tafransist, dɣiya qa denni lkutub, denni. Qa ra necc amurx ca ɛam i kis siɣiɣ ɣir xu. Ggareɣ arniɣ dayes. Teɛjib-ayi s waṭṭas, maca ttas-ayi ca n marra tewɛar. Ṣaḥ. Maca amenni am ddheb. Ixeṣṣa wala budda jbed. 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 Wah. Niɣ ac d-yejbed. Wah, niɣ ad. Iwa, mliḥ. La, rux, mecḥar zeg wamay tegged manay-nni? Tsemma rux arzud. Setḥiɣ ad t-iniɣ. Billah, minzi tamaziɣt, wawar, taqalid, lḥayat, genni kulci zi rebda. Qa nexreq zzayes, nima zzayes, netḥafaḍ xas. Ɛawed yemma d baba tḥafaḍen aṭṭas x leḥwayeǧ-nni. Walakin ttarix, mamec d-yexreq wawar, genni lmeɛlumat, comme tduqqez kuruna. Wah. Wah. Kuruna tiwi-d leḥwayeǧ d iɛeffanen, tiwi-d leḥwayeǧ d iṣebḥanen. Wah. Ya. Cem rux zeg wamay yebda manay-nni s kuruna d manec, tegged dayes aṭṭas n lweqt i tesɛeddud di manay-nni. Nican, awel marra di lweqt-inu, di lḥayat-inu, ɣari lweqt ad beḥteɣ ca n ḥajet texsex-t necc. Minzi bnadem rebda irha aked ccɣel, lxedmet, la fac, tiɣuri, kulci, ɛemmas wa yufi bnadem ca n lweqt i zi ɣa yeɛzew leḥwayeǧ i ixeṣṣ netta i yixef-nnes. Min dam d-iticcen manay-nni? Tsemma mara rux tesɛeddad nnhar ikmer di manay-nni. Tgenni tfajaɣ xafi, yettɛjib-ayi lḥal. Leḥwayeǧ i tuɣa ssneɣ, leḥwayeǧ i zi d-qeɛdeɣ, fehmeɣ-asen. Ssneɣ mani s d-usin, ssneɣ billa dinni ktar. Ad ǧi nɛawed i ci ḥaja x ismawen. Ismawen. Wah. Tɛawed. Necc, mamec tfekkariɣ necc. Yettɛjib-ayi ad ḥafḍeɣ x laṣel-nneɣ, yettɛjib-ayi ad ḥafḍeɣ x mani s d-neqqas, d rejdud-nneɣ. Cnaw, yudan i xafi iɛizzen, yudan yettɛayan ddur di lḥayat-inu, ɛnan d ḥenna, d ɛmunti, d timɣarin, d yayazen, d ccar-inu. S winni ttwariɣ-ten d ḥajet taṣebḥant. D yismawen i ɣasen nitnin, cnaw, Tameɛnant, Meɣniya, Tamimunt, traytmas. Necc ttwariɣ-ten d ca n ccexṣiyya temɣar. Uca s winni, necc wa ttwariɣ bu yisem-nni n zzman, wi t-iteggen, mayemmi ɣa negg deg-nni n yismawen, wa yawi lefḍiḥet. Belɛeks, necc ttwariɣ-t ij n ḥajet taṣebḥant. Minzi yudan i ssneɣ s yismawen-nni, yudan d iṣebḥanen. Ismawen ɛawed amenni, waha mara wa zayes ssnen ca n yiwdan, ṣebḥen. Am wamek ddan waha, Meɛna necc teɛjib-ayi isem. Nican. Meɛna, traytmas ɛawed, ismawen ṣebḥen. Maca qlil, tus-d muḍa n yismawen jdid. Lina, Lana, Luna. Ca bdant tkeṭṭarent. Ɛawed, aktariyya yinni izedɣen di lxarij, arzun a semmin i tarwa-nsen ca n yismawen, tili sehren x Ilimaniyen, Ihulandiyen, ṣḥab Urupa, maca zman ad ten-inin dɣiya. Qa traytmas ad isemmten. Yudan qa qqan Kurt Tucholsky. Kurt. Mayemmi wa qqan traytmas? Wah. Ad inin kulci. Wah. Mara tgid bessif, wah. Ssu ɣir xasen. Wah. Qa necc nemmut nemɣar xtu. Narzu a s-negg lxaḍar i wenneḍni. Wah. Nxezzar bu ɣa yixef-nneɣ. Nican. Amenni negga neccin Imaziɣen zi rebda, tuɣa yesteɛmar xaneɣ ḥedd, wa nexs a t-nɛeṣṣeb. Uca narzu ij n ubrid yefsus. Maca rextu ra necqa ixeṣṣ a nekkar, ad nisir ḥeqq-nneɣ. Wa, necqa qqaɣ belɛeks. Bnadem-nni, lmuɛellima-nni yeǧǧan di lmedrasa, niɣ imeḥḍan yeqqan ak iḥramen, nḍan dur-nsen, ad inin Ɛmar, ad inin Lwiza, ad inin ay yisem. Maca isem, ɛemr isem Ben Ɛisa, necc iɛjeb-ayi isem Ben Ɛisa. Isem d aṣebḥan. Isem Amal, mansi d-ikka, tessned? Ya. Manis? Amal, al-amal, ɛarabi. Auf Deutsch, Hoffnung. Hoffnung. Ya. Iwa aqa Hoffnung. Tmaziɣt. Ɣad yeɛreḍ tmaziɣt, n di ismawen imaziɣen. Ad t-nɛerḍ amuḍa. Amal, Ben Ɛisa tuɣa qlil. Lami d isem n lwalidin-inu, Ben Ɛisa, tuɣa isem-nni teggent i wessura. Maca mu di lɛumar inu, wa ssineɣ bu aṭṭas n Ben Ɛisa. Maca Ilimanin ihwan xasen, la, Ben Ɛisa iwɛar. Min xas tarn? Tarn d Vanessa. Vanessa. Vanessa? Wa. Ttasent ayi tibratin, Frau Ben Ɛisa Lemɣebbar. Amrex bit tamɣart. Vanessa, tarn d Vanessa. La, Vanessa wa tt tari. Maca di tilifun marra marra, nix la? Aktar mara nniɣ-asen Ben Ɛisa, Vanessa, ha? Aya, voilà. Mara wrin-ac Frau Ben Ɛisa Lemɣebbar, d ccaraf. Mamec? Zeɛma d tamɣart taṣebḥant. Kif kif. Tamɣart taṣebḥant, ih, qa netta di ɣa yedda yisem tamɣart. Ya. Maci aryaz. Yeɛni aryaz. Tamɣart, temɣar, ṣṣɣara, temɣar. Nican. Ma aryaz, qa aryaz. Aqti din wa. Aryaz. Argaz. Argaz. Aryaz. Yedɛan argaz. Yedɛan argaz, wa. Wa, maca atan ɛawed tuɣa nexs akim nessiwer x tamɣart. Tamɣart, lmuhim di kultur-nneɣ, di gwinat, mamec nemɣar neccin. Wa, atan ixeṣṣ nɛawed. Mamec twariɣ necc qa rextu ccɣel itbeddar. Ɣaneɣ, tuɣa zzman, mara truḥ ɣar zzman qaɛ, tuɣa ɣaneɣ timɣarin jehdent s waṭas. S waṭas, qa ɛad ntɣennec xasent rextu, rextu. Zi ssenni, yusa-yi-d amrex mi tamɣart, truḥ tesnuffar-it di taddart, tesnuffar-it di kuzina, wa xas tesrid, wa tettwirid, u ca rextu amrex mi teɛqeb-d ɛawed. Ida d-yusa nec, mamec twarid cem? Ittawi-ac-d Ṛebbi waha. Wa, tuɣa dinni rebda. Tuɣa dinni rebda, ɛemmas ma tennuffa, ɛemmas ma s-yuqiɛ ca n ḥajet. Tgenni billa tamɣart tennuffa di kuzina, ayaz ixeddem, aqa position-nnem, aqa position-nnec. Tgenni ij n ḥajet n lxarij. Wa. Teǧǧa da waha. Wa, tuɣa tani, qa ɛad itkksen. Qa tuɣa ɣasen da tamɣart, mara texs ad texdem, itxeṣṣ ad as-yiwc, ad iqber, wa. Wa, ad iqber aryaz. Wa, ad iqber aryaz. Qa melmi tkksen, 1970 aw da. 97, la, la, di 70 aw da. 70, 70. Lmuhim, d ij n ḥajet jdid ɣa merḥaq, tus-d ssanita, wa di bu tus-d. Neccin ɛemmas wa tuɣa ɣaneɣ teǧǧi zeɛma ḥuma tamɣart teksi ttesriḥ x wayaz-nnes, ɛad i ɣa texdem, ayaz d temɣart tuɣa xeddmen fus deg fus. Wa, jmiɛ. Kur ijjen s jjehd-nnes min umi izemma. Wa. Suni, rxu nehra ma nxezzar ɣar zzman, melmi, xezzar ɣar ḥenna, hna temmut, Allah yerḥemha. Allah yerḥemha. Ḥenna qa tuɣa tamɣart d wezyen, neqqar-as s tmaziɣt. Minzi tamɣart tbedd, tejhed, tsewweq i yixef-nnes, teksi taddart-nnes, ayaz-nnes yemmut zik, suni nettat i tuɣa yeǧǧan d ayaz d temɣart, zzay-s kulci. Wa, wa, nca ɛawed am nnis, ɣar ij ḥenna qeṭɛat ddar. Ɣas tɛad u 100 sna. Tbarek Allah. Tkemmel qan. Wa, mamec? Tkemmel qan. Qan, ay qan, 100? Ya, Jahrhundert. Rqan? Ein Jahrhundert ist qan. Ok. Iwa netta tɛad u 100 sna, qeṭɛat ddenni qed di reɛqel-nnes qed mliḥ. Rextu iḍarren-nnes waha ifecren. Wa, maca netta tejhed, tejhed, tejhed. Marra tsennaṭ ɣas. Min ma tenna? Wa. D wenni d. Ɛawed, mara xas qa ɣas azdif, qa ɛad mara seqsiɣ ca n ḥajet amu teɛqel xas. Wa. Mani nec ɣari ttariq, melmi xerqeɣ, wa di bu d wenni ttariq. Nec qa xerqeɣ di Lmeɣrib. Nec melmi ɣari ttariq, rami d-yusa baba ɣar Lmeɣrib, isejjel-ayi di nnhar-nni, seqsan-t melmi yexreq, inna-s nnhar-a. Marra yemmu. U ǧbuni waḥid, waḥid, nix waḥid, la, waḥid, waḥid. Waḥid, wa netta tuɣa teggen texmit tilin, wa, mara sent, usid ɣar uliman, wa. Tuɣa ɣasen kif kif. Qa baba tuɣa ɣas 1945, wa, di ḥenna cmani tiri di Lmeɣrib? Aqt rextu di Mrič, ɣas ij n ɛzizi, tiri ɣas, wa. U ca ṭṭaḥ zi ij n ɛzizi ɣar wenneḍni, ca n mara tiri di Mrič, ca n mara tiri ɣar baba, ca n mara ɣar ij ɛzizi nneḍni. Aqt denni ɛad meskina, teddar, aqt. Iwa timɣarin qa tuɣa jehdent, netta tɛawed kulci qa tuɣa teggit, ɛawed s jjehd-nnes, qa tuɣa, rami temɣar netta tuɣa wa di bu trisinti, aman qa tuɣa tayment-id zeg wanu, kulci teggit waḥed ɣas 13 n tarwa-nnes, tbarek Allah, uca kulci teggit. Rebɛaḍ n iwdan tɣir-asen rux mara tamɣart teqqim di taddart ig iḥenjan. Wa. Tɣir-as rux umi wa ixes wayaz, uca uɣir zis. Bac netta tecḍa, mayemmi teqqim di taddart, bac ad tqabel mi ǧǧan most important wichtigste Sache, d iḥenjan, wa. Wa. Uca zi-s nitni timɣarin aṭas, tixḍan nit ad qqimen di taddart ad rhan ig iḥenjan. Wa. Ḥsen zi mara ruḥen ɣer beɛd ad xedmen di ccaninat. Amni wa. Uca mec turiɣ kif kif. Tuɛar, mec turiɣ nec wa zemmaɣ a t-ggeɣ weḥdi. La, wa iɛedder, wa iɛedder. Tamɣart mara yemmut-as waryaz, niɣ iruḥ waryaz, familya teqqim teddar. Wah. Maca aryaz mara temmut-as tamɣart, nican. Ad tefruri familya. Wah. Wa tzemmar, nettat i t-imenɛen. Nican. Cnaw ḥenna, cnaw yemma, cnaw timɣarin tirifiyin i ssneɣ nec, nitni i iseggaren ssuq. Mara tɣimant di taddart, ɣarsent setta niɣ tmenya iḥenjan, nitni i itkellafen s tibratin, nitni i itkellafen s lmedrasa, nitni i itkellafen s marra min itewqiɛen. Wah. Fanta tegga marra timɣarin. Qa d akenni. Lalla Buya, tessnem tḥajit n Lalla Buya? La, tɛawed. Wa tt-ssineɣ. Wa tt-ssineɣ. Ula nec wa tt-ssineɣ. Lmuhim, lalla qa tettas-d zi raj, tenni iḥekmen, am bab n taddart, lalla-s n taddart, qa lalla-s, twasma, tenni iḥekmen. Maca umi qqaren Buya, Buya manis tusa. Yemken can ijjen ad yessen-itt zi. Wi yessnen manis tusa Lalla Buya, Buya yan taxef tesra di diskawat, tyari swadda, yeqqen xas neffeɣ, man teɛna Lalla Buya, nican. Ca t-nɛawed ma neɣri, xas. Wa, mani qa tesrin x timɣarin, aṭas, aktarya xmi qqaren x leḥwayej, tesrix, mamec as-qqaren beɛda, Dihya, Kahina, zi Numidya. Tanta tesran xas lebda. Uca wass d icten niɣ firaq jaras, niɣ icten tanita, icten tanita. Qa netta tuɣa tḥekkem, ca n yiwdan wa tqebbren qaɛ, ca n yiwdan qa wa. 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 Nkemmel ɣa ḥawar-nni. La, nican mani ɣa. Wa tessineḍ. Wa, hiya, wa ssineɣ ca. Dduɣ, tegg xumi tseqsiḍ xini, texla Lalla Buya tri. Ila da xedni tɛebbzeḍ. Rux Amal, min texsed iɣ kim nessiwer? Ḥci xas ta. Nbeddel rux cwayt. Cem mi ɣa ixḍan, min texsed? Nec ɣa ixḍan? Mara la tjebd x ijjen rkarṭa xas nessiwer. Mamec i texsed cem? Yejbed ɣam rkabus. Wallah, ila qa yejbed-it-id ɣari. Dɣiya, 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 dɣiya. Oh my gosh. Tjebd rkarṭa? Oh. Niɣ ɣa tixḍaḍ ci ḥaja. Rux cem ɣam aṭas min, min tuɣa ɛad wa d awam-d-nniɣ. عاود غادي شي حاجة. عيدكم مبارك سعيد. الله يبارك فيك. Ad tɛeydem, ad tɛawdem, in ca Allah. إن شاء الله. Ṣṣeḥḥa u lehna. إن شاء الله. Ssitim ɣa tiri sseɛd umra ɛid d aṣebḥan, akin xawem iɛizzen. Cwayt n ccwa, cwayt n bulfaf, tsa. Cwayt, wa, wa. Wa, aǧinat ccix. Cwayt deg uḥawar-nni. Qa nec aktarya ntaḥ ɣar familya n tamɣart-inu. Ɣari baba yeqqel di Lmeɣrib. Itɛeyyad din? Itɛeyyad dinni, wah, lebda. Txeṣṣ wala budda rɛid ad t-yesseɛd di Lmeɣrib. Ben Ɛisa, ur ac-k xir xu ɣak familya-nnec. Ɣas-d ci uḥuri niɣ walu? Ɣas uḥuri di Lmeɣrib, maca qa nec nani ta min zi sani. I wi ɣa yeccen rḥeqq-nnec? Wi ɣa yeccen rḥeqq-nnec? Rḥeqq-inu qa ccix cwayt zi s-nara zi rḥeqq-nnes. Aǧina ccix cwayt zi rḥeqq-nnes. Ɣas uḥuri akked familya n tamɣart-inu, baba ɛawed ɣas deg yisem-inu, qa lebda qa ɣas di Lmeɣrib ad iɛeyyed, ad iṣeddeq wa. Qa nec nextu aysum qa nessaɣ. Iwa, Allah yetqebbel. Wa, amin. Rux cem nni dayla aǧina, kinu ɛad qa tɛeyyadem? Rɛid ɛad wa yeɛdu. Ɛad wa yeɛdu, ɛad. Rɛid itekk 3 iyyam. Walakin neccin ɣaneɣ itekk ma ḥedd. Rɛid nneḍni. Ma ḥedd dinni aḥuri ɛad wa yeqḍi, ɛad rɛid. Netta ad yeqḍa, nhar-nni tessned billa ṣafi. Nhar ma tmunemt. Wa da. Ṣafi, yeqḍa ma ɣman. Xarṣ nsejjel s axlaṣ tanita di awani rɛid, wa sima mi d ɣa teffeɣ, mara teffeɣ, lmuhim qa. Drus deg umi yeɛdu rɛid ameqqran. Und neccin rɛid nferḥ zay-s aṭas, di taddart-nneɣ, ak familya-inu, ntmuna marra. Rɛid ɣaneɣ ijjen ḥajet muhimma. Wa dayes nxeddem, wa dayes ntegg, wa dayes neqqa. Ḍaruri ad nmun mecḥar ma necɣel, mecḥar ma nerha. Und ɣari ijjen ariɣalu n rɛid-nwem. Xawmi twasemma. Ijjen xak cek, ijjen xak cek. Ya. Cadeau. Cadeau. N rɛid. Ijjen ḥajet tameẓyant waha. Iwa, are you ready? Okay. Swejed-as, iwa. Oui, taxzar. Muḥemmed. Oh, عيد مبارك محمد. Ben Ɛisa. Ta netta weḥceɣ-tt s waṭṭas. Tessned min teɛna? Iwa, wa tt-ssineɣ. Nadia Doukali, danke. Ɛafak. Oh, Weißmandelcreme. Yamlu. Yamlu. Yamlu, ta netta i daysen-yessewḥen ɛawed aṭṭas. Qa ɣas tlata. Ya, tanita classique. Wah. Minzi temɣar cwayt x Muḥemmed, kciɣ-as-tt-nni classique. Muḥemmed maẓuẓ n tanita. Kciɣ-as-tt-nni ixelṭen. Ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ. Ǧuz acemrar. Ah, cukran. This one is my favorite. Yamlu, lmuhim, nbda ntetti teqḍa-ya. Qa rextar ɛad teqḍa s nican, ɛafak s waṭṭas. Qa ggiɣ-as tilullucin i kenniw. Cukran. Bṣeḥḥetkum. Iwa neccin nextar. Nfarɣet, iwa, ma nexsed. Maɛlic. Yeɛdum. Cukran. Cukran. Iwa, jbed ad neg ca useqsi. Wa, mara texsed ad neg ijj useqsi. Ad tjebded ict zi lkarṭa, zi tina. Bismillah. Sqerreb. Tararam. Ad t-tɣared s tlimant, bac ad tarjmed s tmaziɣt. Warm up. Zeɛma ccɛas? Texsed ad tarjmeɣ? La, tarjmed cem, wah. Ok. Ini-t s tlimant tamezwart. Ein Buch, das mich sehr inspiriert hat, ist. Ok. Ijj n lkitab. Raja. Oh, tewɛer. La, warte, ich schaff's gleich. Ijj n lkitab i dayi iṭṭan. Iṭṭan? Ya, iṭṭa dayi. Wah, wa ssineɣ nican. Iṭṭa dayi. Wah? Ok. Ijj n lkitab i iṭṭa dayi. Lqur'an. Wah. Ijj n lkitab i iṭṭa dayi. D wenni. D wenni. Nein, aṭas n lkutub. Aṭas? Ya. Mecḥal i teqqared ɣa mcan-nni di ɛam niɣ? Setḥiɣ ad iniɣ da belli teɛjib-ayi fantasy. Maɛlic, min dayes. Man dayes-nni da mi teɛjib, Harry Potter, Kulci. Yemken can amaziɣ, wa t-nessin. Man yeɛna wanita? Bab n txudam. Bab n txudam? Ya, Herr der Ringe. Bab n txudam. Ok, aw d-iniɣ nec fantasy, lkitab i dayi teɛjiben. Rirat n lmulk. Rirat n lmulk. Wah, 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 Game of Thrones. Thank you. Thank you. Ɛawed ad nxemmer. Ad tjebded ict nneɣni? Ya, ad aniɣ icten. Ɛejbent-am tinat, ha? Eine Eigenschaft, die ich gerne zusätzlich hätte, ist. Ijj n ḥajet txeṣṣ-ayi, teɛna d ṣṣber. Wa ɣari bu ṣṣber. Ṣṣber, ɣari bu ṣṣber, wala. Ɣari lmuckel-ak ṣṣber. Ranc. Yemken ci ḥaja, yemken di Imaziɣen marra. Kennu dayem can ṣṣber, niɣ ixṣṣa nsemma manini ma taḥi marra Imaziɣen, ixella. Aktar ya mara bnadem itejja itrajiɣ. Wa zma ṣṣber. Waxxa, min tegged mara, min zi tessarred ixef-nnek mara? Tɛeṣṣeb. Tɛeṣṣeb. Boxe. Tɛeṣṣeb. La, nextu, man da yetɛeṣṣben, xmi da d-itraɣa, da yini waxxa ijj n uzgen n tsaɛet. Bac da d-iraɣa ɛawed, da yini ɛawed ijj waxxa. Min da c-ixarǧen, tenniḍ? Cɣin, ini deg mu 2 saɛatin bac ur tarras, mara ɣas ɛad can ccɣel, ɛad ḥad can lqahwa. Maca yetraja min itegg, wa itegg walu. Walu. Ici min tegged ɣa mcan tḥajet di manayni? Wa ɣari bu ṣṣber, tqejjiqeɣ aṭas, andah-inu d aɛeffan menzi rebda tqejjiqeɣ, ibrusiten ssnen ɣa, mamec as-qqaren, taddart-inu. Kamirat n Frankfurt marra kkiɣ-ten, marra ksineɣ mbub-inu, rxu d ureɣ xmi nedheɣ. Mamec ma iga rḥar, tfuct nniɣ-as-inu, ǧirt nniɣ tram, tekkeɣ tfuct n nnwaḍer. Wa zma, wa ɣari, ura mani ɣa yaniɣ, ura yiju punto. Yemken ad ay-ssiwten rreḥbes qaɛ. Xu undah-inu. Ya. Twasma tendeh d ijj n lmuckil, tendeh dɣiya. Sir, ndheɣ mliḥ. Ḍawḍa. Maca tqejjiqeɣ. Armi ssneɣ ixef-inu billa ndheɣ mliḥ, wa da yettuqiɛ walu, ssneɣ billa everything is under control, u caccas, kuc rgaz. I uparki, tzemmar tparked? Sí, claro. Wah. Ya. Twasmeɛ andah d uparki, kulci tessned-as. Aparki, andah, apinta, xas ad kik bniɣ taddart, aqa-yi din, aqa-yi din g twiza. Ad nesqed ɣa Ɛebd Ṣṣamad, as-bnan taddart. Dinni ɣa neɣ zeɛma. Yac tessnem maca min teɛna twiza niɣ lla? Wah. Mɛawaniyya n yiwdan, wah. Ad aseɣ, a kik pintaɣ, a kik bniɣ, a kik cazeɣ, ad ggeɣ min ma texsed. Safi. Maca raja, twiza, twiza. Dinna hadi d ac ɣa aɣiɣ, ad tprisiḍ ɣari. Wa pinsa. La, hna hadi. Amni tuɣa tɛicem di. Ṣḥab ǧaɛ wi teggen. Mani ɣa tiri rxedmet, mani ɣa ḥdajen yiwdan, dinni ɣa munen, ad munen ɣa wen-ggaɣ ij umensi, wen-iǧǧan rexraṣ-nsen. Safi. Ɛawed mara tekkar ca n tmessit di ca n taddart, ad mɛawanen marra. Waxxa d taddart-nnek, niɣ wa tǧi bu taddart-nnek. Xaṭer wala budda, txeṣṣ ad tmuned akked wenneḍni, mani wa tzemmar ad tɛiced weḥdek. Ya. Lmuɛawana-nni n ca, rqawanin-nni n ca yeǧǧan, wa ǧǧin di ura ij n lkitab, yenni d aneɣ ixeṣṣen di lweqt-a i di netɛic. Minzi nedwer kul ij itfekkar deg yixef-nnes, min ɣa ggeɣ, mamec as ɣa ggeɣ, walu ruɣ, ad aḥeɣ ɣa Muḥemmed, as pintaɣ rbit, qa iǧǧ-t rxedmet, qa iǧǧ-t rweqt, bac a ɣa saḥeɣ. Ad ayi-d-yeḥca, nec qa safi pintaɣ rbyut-inu. Maci txeṣṣ-aneɣ ad nfekkar nɛawen aya uya. Bac ad negg rxir, bac ad naf rxir. Wa. La, di lweqt-a ɛad aṭas, rux di lweqt-a s waman-nni dinat-nni. Tɛawen, kennu kulci mliḥ di lweqt. Kulci mliḥ. Frankfurt, aqt-i din. Wa s-itewqiɛ walu. Bda timeɣrabin aṭas. Acu tuqiɛ? Ɛemmas wa s-yewqiɛ ca, ncallah rebda teqqim am wa s-itewqiɛ walu. Minzi Frankfurt qa nɛerri d Nnaḍur, Nnaḍur wa s-itewqiɛ walu, ca qa nɛerri kif kif. Ɣam dinni iwdan aṭas ini, di Frankfurt dayes aṭas n imeɣrabiyen. Dayes aṭas n imeɣrabiyen, iqerɛiyen, lakteriya iqerɛiyen. Mara dinni 100 n imeɣrabiyen, di Frankfurt am ikmer, 99 zzaysen ɛnan d iqerɛiyen. Iqerɛiyen, iqerɛiyen. Ya. Ɛemmas ad nruḥ nican. Ɛemmas ad nsaɛd xna. La xeṣṣni wa mec ɛemmas ad nsaɛd xna. Iwa, merḥba bik ɣari, ncallah. Ncallah. Ac d-ssneɣ Frankfurt, mani ttirin imeɣrabiyen. Frankfurt, Wiesbaden, Offenbach. Ɛawed hina marra ccan. Wiesbaden. Wiesbaden. Wiesbaden, Offenbach. Ar Rüsselsheim. Ya, ar Rüsselsheim. Muɛaṣ, muɛaṣ. Ibawen, ibawen. Wa netta itiri di Frankfurt, niɣ? La, wa itiri di Frankfurt, itiri di Lḥusima, u dabi. Dabi itiri di Lḥusima, zriɣ ca n vidéowat-nnes tuɣa di Hulanda, u dabi. Saɛid, fi ḥala nessaked-ac sslam iɛizzen zi ssa ar mani ma teǧǧid. Inat, ɛad ɣa xtirat-nneɣ, lemmer ad xsen qeǧbecten, aqa tani netta tessewjed-it, ama tni ɛad aneggaru. Tni ɣer uneggaru, wa. Uneggaru, wa. Aql-aɣ xda ijj n tirat. Tira kiwem tamezwa. Ok. Sizwax zayum. Uca. Iḥramen, ad awem-ɛermeɣ. Wah. Wa d awem-itxeṣṣ ḥal mara rebḥeɣ. La, la, ṣaḥ, la bud ixeṣṣ taɛref. Rebda teɛjib-as. Yemken. Wa tira. Mara wa ssineɣ belli ad rebḥeɣ. Mara teɛref yemken ad teɣder manaya marra kulci. Mara xseɣ ad kkeɣ s uzeǧǧif di rḥiḍ. Tebɣa akked aṭas n yismam. Ya, cayni ɣa c-kecceɣ. Waca rebda tira am. Ya, rebda n tira, u nsu-nni. Cem mani tusid, cem taneggarut, niɣ tamezwart? Nec tuɣa ǧiɣ tmaẓuẓt n yemma d baba. Tuɣa nnumeɣ, iɛjeb-ayi rḥal. Uca ɣa wen-ggaɣ yindicten. Ya, armi ɛdun 10 snin. Tuɣa safi sbedden. Yemma d baba ḥijjen. Dewren, ɛni yindicten. Tmaẓuẓt-nneɣ. Xelfen amcan-nnem. Iwa, aqt-i din. Ḥsan basket. Ḥsan, Ḥsan. Ra nec am cem, ɣari ij n wecma tameẓyant ɛad, nec tuɣa nec, uca ɣari. Mecḥar jar-awem? 3 snin, wa. Drus. Idan yemma-c baba-c tuɣa wa sbedden ca, cek ɛemmas wa teɛni d tmaẓuẓt, wac inni ḥedd ca. Wac ggin bu reɣra. Cu di bu cnaw-nec. Mecḥar jar-akum, cem d wecma? Nec d wecma jar-aneɣ 10 snin. 10 snin. Tuɣa nnumeɣ ikaḍuten, rriɣ alwad, baba yesfuccuḥ-ayi. Gni kulci yeqbeḍ, inna hadi texreq. Nec tlata, tlata. Tlata iḥenjan, tlata tiḥenjanin, am nidus. Ben Ɛisa ura kenniw setta? La, nec xemsa yid-neɣ. Ɣari ij uma, ɣari tlata yisma. Den Durchschnitt knapp verfehlt. Setta. Setta i d Durchschnitt. Setta i d Durchschnitt, wa. En général, 6 qa icek mliḥ. Yalla, bismillah. Swejdex ijj n yinat. Necc awem d-iniɣ ijj n wawar. Kenniw awem d-wcex 3 n secondes bac ad tinim awar i ɣa awem-d-yasen amezwaru g ujdif. Waxxa? Maca mamec ɣa ggeɣ ad rebḥeɣ, tenni xseɣ ad ssneɣ. Ixeṣṣ cwiya, yemken ur teɛjeb ca. Ok. Ad trebḥem jmiɛ. Neɣ zeɛma din ɛad ca n tirart, mani ɣa yerbeḥ ijj n waḥed. Zeɛma mliḥ. Waxxa? جاهز؟ Ok, bismillah. Ijj n sport, eine Sportart. Tazzra. 3 secondes, ta ǧi-t nnermet. Ad yini ɛad. Waxxa, la, ixṣṣ ad negg ci ḥaja nneɣni. Ad jebdeɣ rkart nneɣni. Samḥ-ayi, ɛad wa tkemmred? Di lmeɛqul, necc ad iniɣ eine Sportart, ad ḥesbeɣ ar tlata, ɛad ɣa tinim tazzra. Twenni, iwa, ijj n sport waha. Ijj n sport waha. Ɛemruɣ ma rant aynna tazzra, xenni ɣawem ijj n point. أحسن مثال bac bnadem zeɛma ad iẓar taqejjuq-inu. Ok, ok. Umi qqaren Dialekt x tmaziɣt? Nnuɛ. Nnuɛ? Nnuɛ maca s taɛrabt. Ijj n nnuɛ n tmaziɣt. Waxxa? Waḥed. Waḥed, tnayen, tlata. Taqerɛict. Ad d-nani ictenni neɣ ad tjebdem kenniw? Zid. Ad awen, waxxa, ad d-nani ictenni. Ijj n tiẓiṭ. Tiẓiṭ? Sumi qqaren tiẓiṭ? Tazyuḍi? Eine Süßigkeit. Tmiẓiṭ. Tmiẓiṭ. Tmiẓiṭ neɣ tiẓiṭ. Ijj n tazyuḍi, ist das Nomen? Tmiẓiṭ neɣ tiẓiṭ. Ok. Tmiẓiṭ, ist das Adjektiv. Tazyuḍi, ist das Nomen. Tazyuḍi. Ja. Tazyuḍi. Tiẓiṭ la? Tiẓiṭ tegga cnu, sina? Tiẓiṭ. La, wa tgga cnu tiẓiṭ. Ijj n tmiẓiṭ. Tazyuḍi. Tazyuḍi. Waxxa? Waḥed, tnayen, tlata. Tcukulati. Ḥalawit. Tcukulati. Cekkaɣ ḥalawit. Nniɣ am da yetɛjiben. Mana tegga, mana zzina. Tiṭṭawin sskeṛ. Waxxa. Da ɛad ijj n tirart nneɣni mara texsem. Tenni maca tiraɣ kidem. Niɣ ixḍa cek a Ben Ɛisa. Texsem ad irareɣ necc akiwem? Rux nsewjed werkat n warbaḥ. Was tun? Min ɣa tegged? Wa, ixḍa ict n di tnayen leḥwayej-a. Ima kur nhar ad tnekkared ɣer 4 n ṣṣbeḥ, niɣ kur nhar ɣer 4 n ṣṣbeḥ i ɣa traḥed ad teṭṭsed. Ad kkareɣ ɣer 4 n ṣṣbeḥ. Nican? Qqim-as 2 saɛatin waha zi lweqt-inu. Wa, kur nhar tnekkared ɣer 6. Ya. Iwa. Kur nhar, waxxa dinna ssebt, lḥedd. Lɛuṭla, ssebt, lḥedd, ɣer 7:30, 8. Amni. Mara xseɣ ad jjiwneɣ, ad jjiwneɣ iḍ s tmelleɣ. 8:30. Waxxa raḥ ad arayna. Niɣ qam, mara tɛeṭṭared tfaqed. Maɛlic. Wa da yi-teɛjib ad ɛeṭṭareɣ ad faqeɣ. Wa ḥemmreɣ. Ɛemrux nhar mara, nhar tɛeṭṭared. Nhar ad ɛeṭṭareɣ. Waxxa mi tuca tekkared zik ɣer 7. Ya, mamec ma yegga lḥal ad kkareɣ. Necc ɣari mamec nneḍni. Teɛjeb ddjiret? Teɛjeb-ayi ddjiret, iwdan ṭṭsen dayes, uca xeddmeɣ dayes. Ok, kfes Frage. Ini-ayi ijj n lḥayawan itɛic di ddjiret s tmaziɣt. Mamec as neqqar s tlimant? Muka. Uccen. Ha, ɛafak. Xas itaɛẓeg. Uccen. Uccen ɛawed. Uccen ɛawed. Tiri s ddjiret. Niɣ la? La, tiri s ddjiret, tiri s wass. S ddjiret isɣuyu. Isɣuyu, wa. Isɣuyu. Umi yugi xas ikk yiḍes. Maca d muka. Muka. Nḥisa xas iffɣen. Waxxa muka. Kuku. Nachteule. Eule. Ya. Ɛawed iqzin di Lmeɣrib, iqzin s ddjiret. Iqzin, cemma teqqad aqzin, teqqad aydi. Aydi? Aydi yeqqar-t baba mara nɛeṭṭar newweḍ-d, ay aydi. Tinni lqaya aqzin. Ma tuɣa ɣaneɣ Saɛida d Karima, nihni ssawaren tasusict, u kan ini qqaren i weqzin qqaren-as aydi. Cni ɣas-n aydi ɣaneɣ cni ḥact taɛfan. Caw ma iwekkar icek zzay-s baba-c? Aydi. Ih. Ijj maca ttreɣ d ijj n uqzin s ddjiret. Aydi, ttreɣ mgac ttreɣ. Am d ṣṣut. Ana ɛni ict. Ixḍar ict di tnayen nta. Ima zi nhar d asawent, ad tettedɣir s ikecḍan-nni icinwiyen. Niɣ zi nhar d asawent, ad tetted ɣir s yinef. Furciṭa? La. Ifassen? Taɣenjayt. Taɣenjayt. Wah. Tuɣa qqnen iḍan wa. Ixḍar, ima taɣenjayt zi nhar d asawent, niɣ d ikecḍan zi nhar. Muḥemmed, tfeḍḍel? Ixḍar. Taɣenjayt. Nec kulci tettex s taɣenjayt. Kulci. Pasta, kulci tettex s taɣenjayt. Wa ɣari lweqt, xseɣ ad cceɣ dɣi. Can mara tamɣart-inu tawi-d farcita. Wah, taɣenjayt. Tarruz. Wah. Ad arreɣ farcita-nni ad awiɣ taɣenjayt. Ranj, wah. Wa fhimeɣ yiwdan itetten arruz s farcita. Maca, cek mayemmi tged mayemmi, umi qqac ticca di ixef-nec lweqt mara tetted, niɣ dɣi wa. Tetteɣ dɣi, dɣi wa. Ranj, wah. Ranj, ma ɛlik. Ca zuɣ mara zuɣ qqariɣ ixef-inu nni tella di lxaḍa, bac mgaru. Yemken wenni d rehrac-nneɣ marra, taqejjuq-nni. Wah. Wah. Nec ad ixḍaɣ tikeccuḍin. Tikeccuḍin? Ya, ad awem-iniɣ mayemmi. Wah. Awlan teɛjeb-nay tikeccuḍin. Wah. Teɛjeb-nay profit. Zeɛma arruz taḥbuct, zzayt ktir. Ok, maca rexxu tinid, ima mamec ɣa tegged i taḥriḍ? Wah. Teḥruɣ zeg ufenjar. Wah, amni ṣḥab Ccin amni teggen. Dun ya. Teggen am mamec nteggen Ciniwat, ay. Waḥed ijjeɣ, ni taɣenjact, ni furciṭa, mani ɛad rmus. Ma tremded mani? Ruḥ ad cnaɣ jitni. I'm a sushi lover. Sushi lover. Yeah. Ruḥ ad cnaɣ imucan-nni, ddula nneɣni. La, ɛemmas wa dinni yiwiḍeɣ. Ɛad wa da yessiweḍ rḥal. Nec ruḥeɣ dinni, ruḥeɣ ɣa Cina. Cina. Cina, Hong Kong, Thailand. I teccid dinni tikeccuḍin? Cciɣ tikeccuḍin, wah. Iwa? Ɛad tessned-as, neɣ? Wa ssneɣ ad cceɣ si ikeccuḍen, ikecḍan, mac tesqam. Maca mara ruḥ tetted ɣa restaurant icinwi. Ɣa restaurant icinwiyen tetteɣ s ikecḍan. Nec qqaɣ-as s ikecḍan. Nec qqaɣ-as tikeccuḍin. Tikeccuḍin. Minzi akeccuḍ yemɣa. Takeccuḍt. Tsemmi tikeccuḍin. Iwa, nec ɣa ṣṣawreɣ ikeccuḍ. Awi-d tnayen tmedwasin. Akeccuḍ zzayes cced aɛmud, wa ǧibu lmakla. Akeccuḍ aɛmud. Ddebbuz. Lmuhim, ɣar icinwiyen teɛjib. Azul. Aqc nec war ḥdajeɣ ra d ikecḍan, ra d farcita, ra d taɣenjayt. Sma di taɣenjayt. La, awi-d aɣrum. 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 Kulci tced s uɣrum. Aɣrum, zzayes ṣenɛeɣ taɣenjayt. Zzayes ṣenɛeɣ kulci. Kulci, nican. Ci jmaɛ ṭṭuɣ-ina, tniz imesḥen tiɣmas. Wa. Ccita n tiɣmas. Ccita n tiɣmas. Ccita n tiɣmas, wa. Ci s ixef-inu. Iwa, gɣ-as pasta-nni, yemken ca nhar? Nec, mara wa ufiɣ ccita n tiɣmas neɣ ca n ḥajet, tetteɣ cwayt n nneɛneɛ. Wa. Tetted nneɛneɛ? Wa, cma ǧina, cced nneɛneɛ minni. Nec tekkseɣ-d ij n tmukt. S tilifun. Umi neḥdac timmiwin. Arǧu xif a bux. Qa wa ɣas bunfa. Qa ccita n tiɣmas wa. Ziban xya. Lḥaqiqa, ixṣṣa ad ḥekked i ca n ijenneḍ-nni. Wa di wi ixfen. Iji tɛawen wa. Aqci mi qqan twiza. Aqci mi qqan twiza, ha, ɛafak. Walele buya, walele buya. Ruḥ a min ɣa neg tirat n Amal, gḍeɣ cwayt. Ad awem-iniɣ beɛda mamec msabillasen ɣer irat-nni, ma ɣa day-t-inna rxaḍa-inu. Tessnem billa iwdan marra yetferrujen day, marra yinni day ssnen, billa ssnen tamaziɣt tɛizz xafi. Wa, tɛizz xam s waṭṭas. D ṛṛeɛma-inu. Marra yinni. Ɛawed tenni day di teɛjib dayem aṭṭas. Xmi dayem tebɛen di Instagram. Cem ɣam, ca n marra tged tmaziɣt, u ca tɛeqqabed ɛawed ɣa Sliman, ca n marra twariɣ tged tagrinzikt, kulci marra iwaren smun. U ca rebda tɛeqqabed ɣa tmaziɣt. أرض الله واسعة. Ɛawed Amal ɣas ij n playlist di Spotify, wala bu dixs, Tmaziɣt tmiẓiḍt. Tmaziɣt tmiẓiḍt. Ad tafem di Instagram, so. U ca ɛawed rebda cem tiri tfarḥeḍ. Tḥekked aṭṭas, mamec tged, rebda tɣima ɣa forma, yeɛni, nican, wa. Ra nec ɛeqleɣ mani ufiɣ. Rebda mara ɣa ucen na twad macakil dinat, farjem deg ginat ntwa, ij n story-nnes, cu ṣafi tiri d mliḥ. Tfarḥeḍ. Ɣari ij n ssir. Wa? Yeɛni, xmi tɛeṣṣibeɣ, wa tsejjileɣ ca di Instagram. What? Aqa mayemmi yudan ittawi-yasen-d Ṛebbi. Rebda farḥeɣ, rebda ttiraɣ, rebda ḍeḥceɣ. Aytma, ur a-nc-tekk xafi tamara cna u kenniw. Wa, mara yudan kif, wa t-id-tesbanid ca. Wa t-id-sbiniɣ ca waha di Instagram inu, niɣ di storyat inu. Walakin deg-nni zi yemma d baba. Baba, mecḥar ma tekka xasen tamara, ra d yemma, ra d mara yehrec yegga ɣa ṣṣbeḥ, ad yufu ibedd x 2 n iḍan. Mamec ma tekka ǧiret, mamec ma yekka rehrac, niɣ tamara, niɣ lazma, min ma yeɛna, ɣa ṣṣbeḥ, xmi ɣa tneqqar tfuct, bedd x 2 n iḍan, tirid d bnadem. Wa, ixeṣṣa wa teqniḍ, tekka ɛad. Laqent taḥt Allah. Ɛad yemma-m ẓriɣ tfarḥ aṭas umi stories nnem dinat. Tseǧǧiɛ-cem aṭas di manay-nni. Ya, yemma d mujahida. La, yeɛjeb-as, maca ra cem rebda ɣam, waxxa yemni taḍeḥḥact nni d manay, maca rebda ɣam message di min tegged. Ya. X tmaziɣt, x lluɣa, ɛemr teɛjib-am ad tcaced Spotify list nnem i yudan nneɣni, xas nɛawed ci ḥaja. Suyni senɛeɣ ra drireɣ, xmi ttiriɣ ak timeddukal inu, xmi ttiriɣ ak familya inu, xmi ttiriɣ ak Imaziɣen. Qqareɣ-as mayemmi neccin, cek d Maziɣ, nec d Maziɣ. Wac nsawar s tlimant jar-aneɣ? Wi xaneɣ isexḍen? Min d aneɣ-yuqɛen? Billa ntsetḥa, neccin jar-aneɣ nsiwer s tmaziɣt. Ntagi. Ntagi. Neccin wa, mara yin dewlat nneḍni, temɛacan mussina s lluɣa-nsen. Iturkiyen, igrici, mara, neccin wa, Imaziɣen, tasaneɣ-d ca n ddeg xmi nessawar s tmaziɣt deg wayen jar-aneɣ. Normalement, ad nini nec tmaziɣt inu teffeɣ cwayt, yinni n yudan teffeɣ cwayt, maɛlic, nekka d ikarba jmiɛ, mi kenniw yuɣin. Waxxa, tirart nni. Suyni, nec xmi ttiriɣ ak timeddukal, ak yudan, itteɛjib-ayi ad iraɣ, itteɛjib-ayi s waṭas. Uca suyni fekkaɣ, pinsaɣ, nniɣ, min ɣa ggeɣ bac ad naf ijjen lfurṣa i zi ɣa nsiwer tmaziɣt jar-aneɣ s mbessif. Wenni yexsen, wenni icarhen. Suyni senɛeɣ ijjen rirart meɛrufa s waṭas, qqaren-as Tabou. Ggiɣ-tt s tmaziɣt. Tabou. 300 n wawaren. U suyni Tabou n tmaziɣt. S tabut. Tabou. Memnuɛ. Suyni txeṣṣ-aneɣ nhar-a ad naẓ Tabou. Ṣafi. Ya. I mara yinni wa yessinen Tabou, ijjen wawar, itxeṣṣ i kenniw a xas teffɣem. Walakin, memnuɛ ad tinim wawaren i d-yusin s adu-nnes. Wa. OK? Waxxa. Tabut. OK. Swejdeɣ da cwayt n tiwriqin. Oh, raja. Texsem. Sir. Cek i ɣa yeksin tiwriqin. Wa. Kul amu ijjen ad yeksi yicten. Ijjen mu ad tcarḥed cek, netta xas yeffeɣ. Ijjen mu ad tcarḥed cek, a xas yeffeɣ. Mzid nec i d-yurin wawaren, ssneɣ-ten. Aṣlan, mi ra iraɣ, ilaq-ayi ad rebḥeɣ, suyni kenniw jjeɣ a yi-ḥermen. Zid aǧbed. Mara texsem ad tẓarem manay-nni nican, di groupe n Telegram, ad tẓarem mecḥar i tabḥ. Nec. Oh, ak rweqt niɣ bra rweqt? Qa mara negga ɛad ak d rweqt. La, ṣaḥ. Temza nebda. OK, yalla zid, bismillah. Ad awem-samḥeɣ. Waya, waya. Zid. Yalla zid. Min trajid? Ma war nessneɣ nexla. Ssnet, aw d Ṛebbi ssnet, tmenniɣ ad tessnet. Ncallah. Tiwit tiddanit a Mḥend a xas nessu atay. Ḍarat. Amek s-qqaren? La, tenni yeḥman. Muḥemmed Zid. Abarrad-nni. Wa, abarrad. Ma nxef nessrusa? Xinat. بشوية عليك. Inamni kssi, inamni. Min tkessid? La, wa dibu, xeṣṣa tini ssinit. Ssinit, wa. Ijj n ḥaja teḥma. Aman. Texṣa aman ḥman. Ijj n ḥaja teḥma texṣa das trisinti. Ah, twarx, wa, s tmaziɣt. Yeqqen-as i wemcan-a ǧamaziɣt akk, niɣ lla? Iwa, sebɛa cwiya. Cḥal di xejjil. Hiya, ṭabiɛi, x tmaziɣt. Ayya, ayya. An alle die gerade zugucken. Budagaz. Budagaz. Grill auf tmaziɣt. Ich werde die einblenden. Ad inin danita. Bac ad as-xezran yudan. Click here to see, click here to follow. Iwa, ssinex, necc teggex-t s butagaz. Iwa, butagaz-nni, man xas tegged s nnejj-nnes? Xas butagaz qa butagaz zzay-s ixeddem. Wa, zzay-s ixeddem nican. Iwa, awal-nni ur t-ssinex. Xa neqqim da 5 n tsaɛatin u xas. Mamec? Tbedda s ta. Ta. Marra iwaren beddan s ta. OK. Fhemt ict. Hata wa c-teqqar walu. Mara awal-nni, mara ur t-ssinex, ur zmirex ad ṭṭfex. Iwa, ur zmirex ad ṭṭfex, mara ur t-ssinex awal-nni. Ad tselmed. Uǧi kulci iḥedder s bessif. Mira necc d ccikula ḥman d aɣdur-inu. Iwa, mamec xas nekber, awal-nni mara ur t-ssinex, ur t-ssinex. Yemken wa t-yessin. Wa t-yessin. Iwa, mansi ɣa t-id-jebdex? Tamejmaɛt. Iwa, ẓriɣ, tamejmaɛt ur t-ssinex. Ini-d wawal-nni tuɣa yeǧǧan memnuɛ ad ten-tinid? Ccwa, rfaxar, acnaf, lkurtlit. Cwiṭ, pintaɣ din rfaxar, maca ǧwed. Jbed ict. Aya. Anza cek mani ɣa tawḍeḍ. Maca tayra tent ṣṣbeḥ. Maca raja, yac seqsiɣ kenniw, qbel ma ad ariɣ. Seqsiɣ kenniw x niveau i ɣa ggeɣ. Tennid ay cek, ccɛas. La, necc qa tusayt mliḥ, tusayt mliḥ. Cek ca tessnet? Necc tuɣa ssneɣ, tamejmaɛt ssneɣ, tuɣa. Tamejmaɛt. Iwa, samḥ ma yella xun ssneɣ tamejmaɛt. Awd anza awen-nni. Tamejmaɛt ɛad teshel. Zeɛma bellɛeɣ-t bac wa d-itwaḍha ɣer deffar. Smin yeɛna? Nniɣ-ac bella Muḥemmed d maẓuẓ-nneɣ. Iwa. Ini-as tahiḍat, ini-as. Ari-t dax, ini. Ari-t dax tilifun. Tahiḍat. Maca war d aṣebḥan. Yeqqim. Tahiḍat wa t-yessin. Taẓemmit ɛawed wa t-yessin. Iwa, qa tremma. Tsunta ɛawed yeqqar tsummit. La cem teqqar tsummit neɣ teqqar tsunta? Ya, tsunta. Tsunta. Ih, raja, cem teqqar delliɛ neɣ teqqar delliḥ? Delliɛ. Delliɛ. La necc qqareɣ delliɛ. Waxa. Rxu tfehmed ma ɣa wliɣ dinni wawalen-nni? Agi bdzemyat. Waxa. Ḥaja, a Ben Ɛisa-nneɣ. Mara ruḥeḍ ɣer ca n ijjen, ipentarac ḥaja ɣer ufus neɣ ɣer uḍar, neɣ ɣer uɛeddis, neɣ mani ma texsed. Wa. Mac as-qqaren ɣer tmaziɣt? Mimi tɣi pinta. Pinta. Lḥenni. Xu ɛeddis? Lḥenni n ḥaram. Lḥenni n ḥaram. Lḥenni n ḥaram. Wallah illa lḥenni n ḥaram. Lḥenni n, maɛlic. Ssneɣ-t maca wa ssineɣ awal. Ur tessineḍ? Ben Ɛisa! Tfeḍḥeḍ. Iz, iz, iz. Can ḥaca s iz. Iz. Zɛem. Iz. Kulci teggiḍ s uɣir. S bessif, uɣir. Izerfan, izerman, wa ssineɣ, wa ḥawel wa. Iz, iz, ibedda s iz. Maca ca ma nɣict g zzelb. Igz. Ala, jini, ra ncuf ssineɣ, mami turiɣ tlimat. Ssneɣ-t, mecḥal i ma ntsriɣ xas, maca wa t-ḥefḍeɣ awal-nni. D win n tegda. Ha, ɛasak. Min ɛnan yenni? Titwax imaziɣen. Maca titwax qa wa yeǧi bu d awar d amaziɣ? Tatitwaxt. Tarrid zeɛma d awar d acebdan. Ad tselmed? Qa tuɣa tqarbeḍ. Yalla, ini-as. Tiggaz. Tiggaz. Tiggaz, wa. Tiggaz. Iwa, ra ncuf ssineɣ. Tiggaz. Ben Ɛisa. Maɛlik teɣriɣ, maɛlik teɣriɣ, ayri, wa. Cekki d ayen ad tqeɛɛdeɣ niveau. Lqit mliḥ. OK. Samḥ maya. Maci muckil. Qa dinni ɛad ktar zi manawiya. Qa tiggaz, tiggaz, tiɣmas n ureɣ, rapper-nni Lil Wayne, yisi-d zzayneɣ. Yisi-d yucar-it. Yucar-it. Yucar-it zi timɣarin-nneɣ. Bac iggar gunji di Lmeɣrib, waca yessari di nnaḍa, di ccariɛ, waca yufa. Acu tuɣa tɣana, waxa. Waxa. Zid. Ɛawed ad zaɣ kik. Ssneɣ-t neɣ ur t-ssineɣ? Aywa, ra nta ur t-yessin, aywa, ma ɣa ẓeɛ. Wah, ssneɣ-t. Bismillah. Nec tessneḍ-t neɣ la, Wnisa? Muḥemmed. D acu ɣa iniɣ amaẓuẓ? Waxxa, tiri wa teqqar ɣir awaren i danit awa. Ad ak-iniɣ a yemma, a inu, cem i iruḥen jjidayi. Jjidayi, d ayujir, tamara xafi, s umeẓyan, s umeqqran, kulci icarh-ayi. S umeẓyan, s umeqqran, kulci icarh-ayi. Wa tessin ca? Ana ijj n wenneɣnit. Ad ana ijj nneḍni, kulci iruḥ, kulci iweddar. Mais rɣnuj nix? Wa rɣnuj anita. Ḥedd yuḍa di rebḥ, cna ucek di trirat qa truḥ d. Wi t-yiran? Wenni tɣenna jennix? Wa. U netta ɛad wa tennid aḥsen aɣennij-nnes iǧǧan Nationalhymne n Nnaḍur. Raja, ad am-t-iniɣ, ad am-t-id-iniɣ. Ma tehwid zeg ujenna, ma teffɣed zi rebḥa, yemma yerxam zzin, mani tuɣa yeffar. Tesmeṣṣi deg ṣṣuraf, wa tejjib urat. OK, stop. Xlaṣ. Raja, tessneḍ ɛad, tessneḍ, ad tbedded di tewwart. Tciyyar ayt ufus, wa tessin ca wala? Ssram ufus waytet, mara xsed a xafi tseǧǧmet, tseǧǧem xafi. D rɣnuj nnes. Aw min iɣ ruḥem ad tafem ɣ tmaziɣt tmizit, ad tafem ɣa netta dinni. Wenni tɣenna jen. Iwa nec ssneɣ-t wenni. Yalla zid. Iwa xir xtu nsitim ma tessnet. Nsitim. Muḥal. La, wa ḍabit ssiɣ ca. Ajur aṭas n wawaren, ijjen zaysen nican. Muɛaṣ, muɛaṣ. Fayden, wa, zid. Qqaren-as, iwa xad ak-t-id-iniɣ war. Ɣas tnayen ismawen. Ya. Tnayen ismawen. Cnu kul bnadem ɣas tnayen ismawen. Saɛid Mariwali. Saɛid Mariwali. Iraq-nnes Disco Mlilia. Qqaren-as Mimun. Mimun. Zid. Iwa tessineɣ, ma tessinec. Ɛziz Mimun, nqadac-ik. Samḥ-aneɣ. Samḥ-aneɣ s waṭas. Samḥ-asen i ṣḥab lxarij, mara wac k-ssinen qa uǧbun ɛmada. Mimun refruɛ. Samḥ-a ya ɛemmi Mimun. Wac k-tettuɣ a Mimun? Wac k-tettuɣ? Iwa, yalla, zid. Zid. Qqim tnayen. Ah, es wird noch schwieriger, Leute. Ich bereue. Nicht öffnen. Komm. Awar ad tessneḍ. La, la, waxa. La, wa tessneɣ, tessneɣ, tessneɣ. Lḥemdullah. Wa axiran. Waxa. Ben Ɛisa. Di nnuba ɛandi wala nu. Qbel ma bdeɣ apodcast, neɣ qbel ma tebdiḍ cek, 5 dqayeq neɣ amal, ad aḥeɣ ɣa la douche, ad ɛadreɣ ixef-inu. Wa. Min tɛeddareɣ? Ɛedder d acewwaf. Ɛla ḥal. Qa-yi deg tcacect. Raja. Itxec tɛawen deg ǧebwa trajet. Tɛedder d arruḍ. La, ǧebwa arruḍ. Maca yudes i nati ucewwaf. Waxa, zid. Teggiɣ-as ijjen. Maɛlic. Teggiɣ-as, dani tella, maca teggiɣ di taddart kul ṣṣbeḥ mara kkaɣ, sax tiɣmas, teggiɣ-as ijjen fumaḍa. Min umi teggiɣ fumaḍa? Tiɣmas. Teggiɣ fumaḍa i tiɣmas? Wa fumaḍa n tiɣmas. La, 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 fumaḍa, la, la, maca fumaḍa nneɣni. Tirmect. Tirmect, wa, maca man tirmect? Tirmect uɣembub. Wa, qect. Ɛafak, aɣembub. Aɣembub, aɣembub, wa. Aɣembub, tawal. Bob. Bob. Ah, ok. Yessen awar-nni? Yessen-it, wa, tiri yessen-it, wa. Sittima. S wass, s tfuct. S tjiret. Maɛlic. Zid waha. Yenna di ijjen wawar yeǧǧan memnuɛ. Wa. Xsara. Maɛlic, kemmel, kemmel. Siɣi. Aywa, tuɣa, tuɣa, wa xseɣ ad iniɣ, zeɛma ass. Wa xseɣ ad iniɣ ayur. Yur. Qa wa di siddi. Xseɣ ad iniɣ ijjen ḥajet. Yur, ssnet, ayur. Maca ra isem bila yur, snu der Neumond. Wa ssneɣ. Und Tiziri ist der Mond. La, Tiziri ist auch der Mondschein. Aber auch der Mond an sich in voller Form. Ja, weil er am meisten Schein hat. Genau, darum sagen wir ja immer dann, wenn arnḍan-as. Okay, muhim, kemmel, kemmel. Aywa. Maca neqqar tiziri n uyur. Ja. Neqqar-it. Okay. Twasemma, ra tfuct ɣas ijjen tziri, wa ssineɣ awar-nnes ɣas, maca ijjen ḥact qqaren-as am tiziri beɛda. Sonnenschein, das gibt's auch das Wort. Lmuhim, tineqqiḍin-nni deg ujenna, seddi. Ini, serré, serré. Tineqqiḍin-nni deg ujenna. Wa, twaramt. Nni tgin tfawt-nni. Wa, mamec as-neqqar s tmaziɣt? Ja. Aywa. Amazigh Talk, ladies and gentlemen, Mohamed und Ben Issa. Ma ɛlik, yesnari nniɣ-as, zewhan, ayri tgid samuha. Yuc icem, baba n ccemɛa tameẓyant. Man groupe i t-itɣennajen? Allah, Allah. Waxxa, nẓwa yaman. Gḍuxrux, kamira tfawt, kulci live, manini gḍuxrux. Uḍar kulci. Tenxerɛed. Bismillah xak. Ci seqqan? La terna, la terna. Sanem. Oh. Ci seqqan ina? Laterne, Laterne, Sonne, Mond und? Ini sembeɛd awar s tlimant? Iwa, awar s tlimant ssneɣ-t. Okay, yalla zid ini-aneɣ-t-id s tmaziɣt. Min dinni, dinni tfuct, dinni tiziri. Min yeqqimen deg ujenna? Ur ssineɣ. Itran, itran. Itran, itran, itran. Wa. Zeɛma, zeɛma. Ɛad ɣa nḍreb xeṭṭas. Wa, hiya, wa ssineɣ ca. Ɛad nḍreb xeṭṭas. Teɛjibent-as tmenyat, iruḥ izzenz icem. Wa dinni min teggid, uzlen xam wamẓiwen. Disku-nni. Tɣenna jinat, Laterne, Laterne, Sonne, Mond, ctaynu f tmaziɣt. Laterne, wa ssineɣ ma teqqan. Lɛiṭ. Rqendir. Rqendir, wah. Wah. Tɣenna-t-id yiwet n lamin n uɛzux yinas. Tafcict, taftilt. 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 Rqendir. Wenni insraq di rkampu x butagaz, iteg tfawt. Idan d laterne. Rqendir. D wenni, wah. Rqendir. Rqendir. Tfuct. Also, Sonne, Mond und Sterne. Rqendir, rqendir, tfuct, uyur, itran. Qa min ɣa ɣenjen iḥenjan uxdi. Samḥem ma yeḥram-nna, ma nniɣ xaw mḥawreɣ. Wa, la, tgid, tgid, la, tgid mliḥ. Wa. Qa ma ɛlik tesra aṭas. Itran ca ssneɣ-t, maca ur d-tusi ca di leɛqel. Itran. Wa, itran. Wa. Wa. Aǧina ɛadi xas nsiwel nec d Ben Ɛisa, armi tuɣa nsawal x agraf, itran. Agraf, qqaren-as agraf, niɣ qqaren-as aɣraf. Ta, ma ra tessnem-t kenniw. Wa, agraf, agraf. Nec qqaɣ-as agraf. Nec qqaɣ-as agraf. Agraf ban. Ara nec qqaɣ-as agraf. Agraf n tibratin. Cnaw agraf n lkitab? Agraf, wenni di tteggen imḥḍan tiwriqin. La, agraf n tabrat. Hada wenni d agraf. Agraf n ujeǧǧif. Agraf, tcacct. Ṭabuc. Awal n ṭabuc tessnet? Ṭabuc-nni n Irifiyen? Wa. Ya, sí, claro. Zay-s i tteffɣen yudan ixeddmen di tfeǧǧaḥt. Itxeṣṣ-ik yudan i tadi ddikur-nwen iju ṭabuc. Feqdeɣ ijjen ḥajet muhimma. Smin teɛna? Aǧǧun. Aǧǧun. Mi ra ssneɣ billa wa ɣa-wen bu aǧǧun, ilaq awiɣ-t-id, ilaq ad nɣenni cwayt n yizran. Wa. Ilaq ad sneqseɣ cwayt n tmaziɣt. Wa, xmi ɣa raḥeɣ ɣer Lmeɣrib ad awiɣ ijjen aǧǧun. Waxa. Aǧǧun iqqim. Qa marra min ɣa nɣ dani taqabut ǧibu nnican. La. Hadci afriqi. Pst, pst. Waḥawar, waḥawar a yur-inu. Waḥawar, waḥawar. Waǧi d ṛṛay-inu. Iwa, taxrest akked Amal, ṣṣbeḥ, nfaḥ, lmuhim, ɛejben-aɣ lḥal. Tcekkareɣ-ken s waṭas, aṭas x lɛaruḍ i d ayi-tɛaḍem. Ra kenniw, merḥba bikum ɣari di Frankfurt. Wa, ad nas ij nhar, in ca Llah. Nsit ma ɛawed ad ɣa nas ɛaqbed ij nhar. In ca Llah, in ca Llah. Podcast. Wa. Xzam di Instagram, azem Amal, mademoiselle Amal. Wa, mara tfarjem di ca n leḥwayej ṣebḥen di Instagram, qa dinni. Tafem di groupe n Telegram, tafem dinni. Rebda teg tirat-nni mani tabeḥ. Rebda teg tirat-nni tabeḥ. Aytma, suytma, mani mdɣa Tamaziɣt Talk. Mecḥar ma tsetḥim, mecḥar ma wa tessinem i tmaziɣt, mara tarzum x yaytmatwem imaziɣen iǧǧan di lxarij, iwḍan, aqa-neɣ da, narzu xawem. Tanemmirt, azul. Azul. Azul, bye bye. Ar marra nneḍni. Ar marra nneḍni, bye bye. Shukran, Amal. Tcekkareɣ-ken. Das war nice. Ich war ein bisschen aufgeregt.